Abíọ́dún mi Àṣàkí Adé òní ní sọjọ́ òbí rẹ̀ Àṣàkí Adé ire lóní orí rẹ̀ àfiré ni ó ọlá ìtàn gbéra nílẹ̀ òdìdé ọdún ẹ̀ lóde. Ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú òjò lóró tí ó dá òun ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú òjò lóró tí ó dá òun ìbádélé àrólú. Ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú òjò lóró tí ó dá òun ìbádélé àrólú. Ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú òjò lóró tí ó dá òun ìbádélé àrólú. Àṣàkẹ́ ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú òjò lóró tí ó dá òun ìbádélé àrólú. Ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú ìbádélé àrólú òjò lóró tí ó dá òun ìbádélé àrólú. Ọmọ òkè Ìbàdàn ọmọ òkè Ìbàdàn Àṣàkẹ́ wọlé mi dẹ̀mí o. Ọmọ òkè Ìbàdàn Abíọ́dún wọlé mi dẹ̀mí o. Ọmọ òkè Ìbàdàn Ọláyìítán wọlé mi dẹ̀mí o. Ọmọ òkè Ìbàdàn Àṣàkẹ́ wọlé mi dẹ̀mí o. Ọmọ òkè Ìbàdàn. Kú ọdún òkú ọdún òkú ìyẹ̀dún òkú àṣeyẹ kú ayẹyẹ oríkà ọdún. Orí Adémúlú sọdún èyí kò ṣe tẹ̀mí sí lágbára Ọlọ́run ọba. Aláṣàkí Adé ṣe bí ìwọ ni òun ké sí lọ́wọ́ ọdọọdún lárórógbó ọdọọdún láráwùsà ọdọọdún láàárọ̀ mọ́bì lórí àti àṣẹ ìyíṣà mọ́dún ọdún ayọ̀ ló sì máa ṣe lágbára Ọlọ́run ọba. Ìgbà rẹ̀ tí ń dùn yọ Ọlọ́run ọba oníjọ́ tán láíláí. Ó ní rẹ̀lẹ̀ ó sì máa ga ni ó ní máa padà sáyé ìjà lágbára Ọlọ́run ọba ìláyà aláwòrán bí ọba oníjó kanjú kú láyé. Rìdíwánà àtọ́lá ìtàn ṣe bí ìwọ ni òun ké sí lọ́wọ́. Àjò ló wà ó kéré oko délé lágbára Olódùmarè ọba onígbèsájò owó rí ó máa pọ̀ sí ni ọlá rí ó máa pọ̀ sí ni àrísìkí rí ó máa pọ̀ sí ni oníròǹgbé sọnù bí ó ṣe bí ọmọ lágbára Ọlọ́run ọba. Ọlá ìtàn ṣe bí ìwọ ni òun ké sí aládùúgbò tí orí adé àlà ní ṣe bí wọ́n ní ìwé wọn ó ṣe mo dúpẹ́ òkú àdúró tí mi Àṣàkí Adé ṣe bí wọ́n ní òun ké sí lọ́wọ́. Àṣeyé sàmọ́dún ọdún ayọ̀ ló sì máa ṣe lágbára Ọlọ́run ọba. Abíọ́dún Ọláyìítán ṣe bí wọ́n ní òun ké sí lọ́wọ́. Lónìí wọ́n gbalẹ̀ àwọn bàbá rẹ̀ lọ Ìbàdàn nílé Olúyọ̀ lé ọmọ àjò orosùn. Ìbàdàn oníbánisọ̀rẹ́ àìní múni lọ sójú ogun ìjà gbòòrò ní ìjà gbogbo Ìbàdàn. Ẹ̀yin ọmọ àgbọ̀ sàṣàmọ́sà àṣẹ tó dé. Ilé ọmọ àgbọ̀ yáyà mọ́mọ́ ìyá òkè gúlútù gùn bàbá yín ti bò sàbàrí igbó sùúrù bàbá yín ti bológun. Àgbò dúdú bàbá yín fi bò sàbàrí jọjọ sí. Ewúrẹ́ dúdú bàbá yín fi bológun. Ìbàdàn májàmájà tẹ̀fi kára wájú lẹ́rú. Ogun òjàjàjà kókó wọn nìbàdàn nílé Olúyọ̀ lérí olórí ológun bàbá tó bí ọlọ́mọ. Ìbàdàn nílé Olúyọ̀ lé ọmọ àjò orosùn. Ọláyìítán ṣe bí ìwọ ni òun ké sí lọ́wọ́. Mo tún lè kí ọ níyẹ̀rú ọ̀kí ọlọ́fà mọ́jọ ọ̀la lómi ọmọ bísú jókòó jàkadì lóró tọ̀fà ọmọ kẹ́ni ayé èjì.
ìmọ̀ká ni ó ìmọ̀ká lè migi gbádàgì tí yóò lóko lẹ́nu ọ̀fà mọ̀ká ẹ̀rú ẹ̀ ló mọ̀ká ọ̀la ló mi ẹ̀rú ní mọ̀lá kájọ mọ̀ lọ. lónìí mo rí ibà lọ́dọ̀ bàbá tó bí ọlọ́mọ mo tún lè kí ọlọ́mọ orò ọmọ orò tí pagi ọmọ orò tí pọ̀pẹ̀ ọmọ orò tí pàgbàgùn dáwọn kókè màmá tó bí ọlọ́mọ ọmọ yúnyún lóró kúkú ké nàmúnàmú lóhùn orò ọmọ orò tí pagi orò tí pọ̀pẹ̀ àwọ̀ egúngún lóbìnrin lè ṣàwò gẹ̀lẹ́dẹ́ lóbìnrin lè mọ̀ bóbìnrin bá fojú kúrò yóò gbé ní nínú ilé màmá tó bí ọlọ́mọ àṣà kí adé ṣe bí ìwọ ni òun ké sí lọ́wọ́ àṣeyíṣà mọ́dún ọdún ayọ̀ ló sì máa ṣe lágbára ọlọ́run ọba jọba pé ta ní ìkéwì látẹ̀kan orí adé àlà ní lórúkọ tèmi jẹ́.